Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 17 Zanvye. Dan bilten tanto, Minister Lasante i anrezistre nef nouvo ka COVID-19, ki fer en total 705 ka anrezistre ziska prezan. Minister Lasante i ofer led sikolozik pour dimoun ki pe fer fas avek detres lye avek COVID-19. Bann prizonnyen i pran zot vaksen kont COVID-19. Bann lakour dimoun aze pe restrikte akse avek piblik pour ede protez lasante bann rezidan. Bilten an detay, nef nouvo ka COVID-19 in ganny anrezistre depi dernyen mizazour sorti kot Minister Lasante, wit ladan i Seselwa. Sa i fer ki Sesel i anrezistre en total 705 ka. 14 dimoun in ganny large dan bann sant karantenn, bann ka aktiv i dan izolasyon, tandis ki bann travay contact tracing pe kontinyen. Viris COVID-19 i en maladi ki nou konnen i afekte lasante fizik, me nou souvan oubliye ki i osi annan en lenpak sikolozik lo lasosyete e ki in anmenn plizyer lenkyetid e detres pour bokou dimoun. Alor, i vin bokou pli enportan ki nou aprann konn viv dan sa nouvo normal. Avek pandemi COVID-19 ki pe ravaz lemonn, lavi in sanze. Dimoun pe reste se zot pour bokou plis letan, zanfan pa pe war zot kanmarad lekol e lanmizman dan gran group nepli en opsyon. Sa nouvo normal in osi anmenn avek li plizyer problenm sikolozik ki pe manifeste son lekor dan plizyer fason. I vin parey en lafreyer. E souvandfwa ler ou pa pe konpran kote sa anxiety i sorti, i fer ou pli enkyet, i fer ou pli per. I annan dimoun ki pe, at times, kekfwa zot santi zot bored, bann kekfwa ki dan izolasyon osi, ki dan karantenn. I annan dimoun ki santi zot sagren, ki santi lonely, ki kekfwa zot santi zot osi zot ganny blanmen akoz probableman ler zot in ganny sa viris. Sa sitiasyon i difisil, sirtou pour bann dimoun aze ki souvan war zot tousel e bokou pli vilnerab avek sa maladi. I annan zot, par egzanp, an se moman la, pa kapab pran vaksen, oubyen zot pe wonder kwa ki pou arive avek zot lekor, vi ki zot vilnerab. So, of course, zot pou annan serten lafreyer e zot pou per also, not knowing of kwa ki pou arive avek zot osi. Byen, souvandfwa bann thoughts about lanmor i pase even. Nou'n osi war nou koutim sanze, sirtou letan i annan en lanmor, kot lotorite i permet selman 15 dimoun asiste servis lanterman. Mon'n tann en kantite konplent osi ki dimoun i fer regarding sa lakantite group, pour zot en pti group ki kapab attend the funeral. E most of the time, kekfwa, i pa anmenn ase closure, let's say, pour sa dimoun, probableman lasirkonstans ki mannyer sa dimoun in passed away, pa neseserman kapab ganny kontak avek, pour allow certain closure and say goodbye. And so, i pou annan en kantite lenpak lo fanmir. Avek ka lenfeksyon ki pe ogmante dan lakominote, serten dimoun ki pe teste pozitiv i osi santi ki lezot pe montre zot ledwa e met zot alekar. Me lavi pa fini la. Zot, konman sa endividi ki'n ganny sa viris, ki zot pou fer? Kwa ki zot kapab fer pour ed zot lekor get through, get better, apre kontinyen viv zot lavi? So, whatever ki dimoun pou pran pour koze, pou toultan annan sa bann criticism, sa bann stigmatizasyon an deor, me it's important ki zot sanz focus. Instead of focusing on kwa ki lezot dimoun pe dir an deor, ki mannyer zot pou get better, ki bann routine zot pou kapab fer pour zot lekor, ki bann keksoz zot pou fer ki pozitif pour ed zot rekipere. Pour nou reste an bonn sante pandan sa bann moman restriksyon, Brigitte i dir ki i enportan mentenir en routine e fer bann aktivite lwazir, menm si nou war nou pe reste dan lakour pour plis letan. Nou war nou annan en kantite lenformasyon ki pase, ki kapab misinformation, ki kapab not so accurate, ki kapab mank en bout ladan. So, all of these i kree ankor panik, i kree anxiety. So, i enportan pour regarde, si ou konnen ou en dimoun ki ou pa kapab handle all of those information, ou sey avoid pour konmsi toultan pe check media, pe check telefonn, ou pe check social media pour regarde kwa ki pe ganny dir. Minister Lasante i osi ofer led pour dimoun ki pe fer fas avek bann detres sikolozik lye a COVID-19. Nimero pour telefonnen i 141, 4 38 82 86, 4 38 82 58, oubyen 4 38 83 78. Plis dimoun pe pran vaksen kont COVID-19 anmezir ki progranm vaksinasyon i agrandi. Bann prizonnyen i dernyen group ki'n ganny sa vaksen ziska prezan. Sirentandan prizon Raymond St Ange i dir ki prizonnyen i enn bann group ki vilnerab, alor i enportan ki zot parmi bann premye pour ganny vaksen. Premye group prizonnyen pour ganny vaksen kont COVID-19 ti bann ki anba progranm Resettlement Day Release ki Bois de Rose. 28 zot an tou e osi serten travayer ti ganny sa vaksen Sinopharm yer. Dapre sirentandan prizon Raymond St Ange, enn bann prizonnyen pa'n pran akoz i dir i kont son larelizyon e enn bann zofisye osi pa'n pran akoz problenm alerzi. Progranm vaksen nasyonal i enportan. E byensir akoz prizon osi i tonm dan bann kategori vilnerab. Zot dan en sel lokasyon. Msye St Ange i dir ki pour prizon Montagne Posée, vi ki en lanvironnman spesyal, i bezwen annan serten mezir ekstra ki pou bezwen ganny pran. I dir ki an se moman servis prizon pe finaliz lalis e ki i ekspekte annan diskisyon avek lotorite lasante pour desid lo kalite lapros pour pran e kan vreman pour komanse laba. Nou ti fer en vaccination an Zilyet lannen pase pour measles, larouzol. Sa ti pran de trwa zour. E staff avek kondannen nou ti fer. So nou annan en lide ki mannyer pour sa pou deroule. Nou konpran ki avek COVID-19, i annan enn de keksoz ankor ki zot bezwen fer. E nou krwar laprosesis pou en pe parey. Unlike bann lezot landrwa, prizon i en lanvironnman spesyal. So nou bezwen osi brief bann travayer lasante e nou bezwen dakor lo bann landrwa kot nou pou fer sa bann, kot vaksen pou ganny donnen. Me yer mon'n pase, mon'n fer en pti letour Montagne Posée, mon'n konmans koz avek kondannen, fer zot konnen, nou bann kliyan. E zot, laplipar mon krwar zot i pozitiv. Ki zot in pare, zot pe welcome sa. E i form par nou plan as well pour tonm dan sa vaccination program e protez nou bann kliyan e nou staff avek sa vaksen ki pe ganny donnen la. Msye St Ange i dir ki pe swete ki tou keksoz i ganny finalize sa semenn. An tou, popilasyon prizon i 297 avek plis ki en santenn zofisye. I dir ki sa i fer ki annan apepre 500 dimoun ki pou bezwen pran vaksen kot prizon. An se ki konsern mezir prevansyon, Msye St Ange i dir ki an diskisyon avek Minis Zafer Entern pour annan en plan si okenn dimoun kot prizon i teste pozitiv. Antretan, i annan serten mezir ki kapab ganny amelyor lo la. Yer mon'n pase, mon'n war amelyorasyon ki nou kapab fer. So demen mon pou koz avek mon supply manager, avek deputy, gete ki nou kapab fer an plis. Pour lenstan, i annan serten kondannen ki pe travay dan compound, ki ler zot sorti, zot pe met mask, etsetera, etsetera. Nou a balanse, nou a gete si nou kapab, si nou bezwen fer partaz sa en pe plis. Me byensir, pa bliye ki pli meyer se lav lanmen avek savon. Pa koste, si ou kapab. Laplipar nou bann kondannen, zot konpran sitiasyon e zot pe, konpreansyon i la. Nou bezwen konmans pran bann mezir depi letan remand, fer en test deswit. Sa i depan lo kapasite lasante osi. And pour asire ki sa dimoun ki pe antre dan sistenm, i napa sa COVID. E si i annan, e prioritize li pour vaksen osi, akoz i annan de doz. Apre i annan en letan pour build up immunity. Pour lemoman, restriksyon lo vizit kot prizon Montagne Posée i ankor an fors ziska nouvo lord lotorite lasante. Msye St Ange i oule reasir piblik ki napa okenn dimoun, prizonnyen konman zofisye, ki'n teste pozitiv kot prizon. Ki annan kestyon, si zot annan en doutans, demann nou avan zot al pibli keksoz lo rezo sosyal. Akoz i kapab kree en problenm, en sitiasyon pour nou. E fer dimoun per, met fanmir lo lalert e kwa. E mon kapab dir, napa staff ki'n ganny COVID, and pour lenstan. And mon konnen ti annan de trwa semenn pase, ler ti annan, mon krwar sa community spread, ti annan de trwa nurse. E byensir nou annan staff ki partner avek nurse, so i annan sa contact tracing ki ganny fer. E sa zofisye i oke, napa COVID, be i pe swiv bann mezir pour fer sir ki i pa pe antre ziska ler i neseser pour li. Mwan osi mon'n vwayaze, mon'n retourn boner Zanvye, mon'n swiv prosedir, mon'n pran kat test COVID avan mon'n ale. Ler mon ti laba, avan mon'n retournen, ler mon'n ariv isi, i negativ, negativ, negativ e negativ. E Msye St Ange i oule felisit e remersi bann travayer lasante pour sa travay kontinyel ki zot pe fer pour asir proteksyon lapopilasyon kont sa viris. Savoyaz, ler gouvernman in enpoz restriksyon an vi COVID-19, i pa'n demann anplwayer pour donn konze spesyal bann paran pour reste avek zot zanfan, parey lannen pase. Direkter Zeneral pour Relasyon Travay, Steve Monet, in dir ki zot pa'n donn sa konze spesyal sa lannen akoz zot ti remarke ki ti annan labi. OK, sa lalwa special leave, li ti vini pour protez trwa kategori. OK, bann travayer, bann working parents ki babysitter, childminders, lekol prive, lekol gouvernman ti fermen. E ti menm protez bann anplwayer ki bann biznes, ki bann travayer ki travay dan bann biznes kot sa biznes in ferm partially oubyen an antye, akoz napa touris pe antre, napa kliyan pe antre, e menm ti protez bann dimoun ki ganny met dan izolasyon oubyen karantenn. So, sa provizyon lalwa i ti expire ler lekol ti rekomanse. OK, i ti expire le 18, le 17 Me 2020. E me ti annan en bout sa regilasyon ki ti reste an fors. Sa bout kot bann dimoun ganny mete dan izolasyon e karantenn. So, sa lannen, gouvernman pa'n reactivate sa special leave li. Akoz nou'n war osi leksperyans ki nou'n fer ek special leave, kot lannen pase, bokou paran, kantmenm zot ti bezwen, oubyen pa ti bezwen special leave, bokou ti apply special leave. E menm ti annan en lenpak lo sekter esansyel, lo bann organizasyon ki ganny konsidere esansyel. Ou pe dir petet ti annan labi. Ou kapab dir ti annan labi. Akoz dan lakour, kapab annan de paran, toulede ti apply special leave. So, ti vin en difikilte pour sa biznes osi ki mannyer pour administre. So, pour nou anpes sa labi, sa lannen, lapros gouvernman, lapros Departman Lanplwa, i en lot lapros. OK? En lapros ki nou pe ankouraz fanmir, vi ki nou'n fini ganny leksperyans lannen pase, ki mannyer sitiasyon i ete, ou konman sa manman, ou konman sa paran, ou'n war ki mannyer sitiasyon i ete, akoz si ou pa al travay, sa biznes li i pou operate, i pou napa larzan pour li kapab zenere pour fer en saler pour ou lafen di mwan. OK? E parey bokou nou, nou rod bonous lafen di mwan. Eski sa biznes i kapab operate, eski ou'n ede kontribye pour li kapab generate sa bonous pour pey ou? So, i annan en pe konplikasyon, en pe labi osi. E that's why sa lannen nou pe ankouraz tou fanmir, tou paran, kot zot war pour dir lekol i fermen, e la nou annan extension ziska le 28, pour asize. Tou fanmir zwenn ansanm. Tonton, frer, tantin, kouzen, kouzin, frer, paren, marenn. Annou war ki mannyer nou kapab ed kanmarad. Sa progranm News Extra ki son size lo lanplwa dan letan COVID pou pase demen 9 er diswar. Direkter bann lakour dimoun aze in dir ki zot pe fer sir ki sa restriksyon viziter kot bann lakour dimoun aze i ganny mentenir, sa i sirtou avek bann ka COVID ki'n arive dan kominote. Apard restrikte viziter, sa bann lakour in osi koup lo kote travayer ki ganny akse avek sa bann dimoun. Lanvironnman kot lakour dimoun aze laretret i en pti pe tris depi ki restriksyon in ganny entrodwir. Sa i bann video ki ladministrater diferan lakour atraver pei in anvoy lo WhatsApp. Seta ki i reste kot li e zis pran en pe ler fre detanzantan anba zot lavarang. Bann dimoun aze i enn bann group ki a risk a bann maladi. Sa i pa en leksepsyon avek COVID-19. Swivan logmantasyon dan bann ka sa maladi dan kominote, lekip zesyon lakour bann dimoun aze in pran tou mezir neseser pour protez son bann rezidan. Direkter bann lakour, Vincent Germain, i dir ki tou bann lakour atraver pei i fermen avek piblik e selman en pti group travayer ki pe ganny akse avek sa bann rezidan. Kantite travayer ki vin travay par zour, par egzanp, avan i annan landrwa nou ti annan nou senk, sis carer ki vin travay, nou'n kas zot an group de, letan zot vini, i vin zis de dimoun pe travay e administrater i vini, i vin supervise. E nou pe fer sir ki nou bann carer i al kot bann dimoun ki vreman depandan, zot bezwen lasistans. Bann ki endepandan ki kapab fer lamazorite zot keksoz, nou pe plizoumwen les zot fer zot keksoz zot menm pour nou evite ki annan sa kontak ant travayer e bann rezidan, vi ki nou bann rezidan e bann dimoun ki vreman vilnerab kont sa lepidemi COVID-19. Avek sa restriksyon, bann rezidan i napa okenn kontak fizik avek zot bann pros an deor bann lakour. Dan nou bann home, nou bann rezidan dan home, i ganny kontak avek zot fanmir atraver telefonn e menm par video call, e menm i annan ki annan Facebook osi ki zot servi pour zot ganny kontak ek zot fanmir. Selman depi avan sa, nou pa ti abitye ganny gran, gran lafoul dimoun ki abitye vin vizit zot bann relatives dan home. Nou a rapel ki lakour bann dimoun aze ti parmi bann premye landrwa kot in annan restriksyon, e sa ti zis apre Nwel. La ki sa bann restriksyon in ganny prolonze pour ankor 2 semenn, sitiasyon pa ekspekte sanze kot sa bann lakour. Parti United Seychelles in perdi enn son gran siporter, sa i Madanm Giovanna Charles, ki'n mor bomaten, boner ozordi bomaten. Madanm Charles ti antre dan Lasanble Nasyonal konman en manm elekte pour parti SPPF pour Plaisance an 1995 ziska 1998. Ant 1998 ziska 1996, in ganny reelekte pour sa menm parti, me pour distrik Roche Caiman. Madanm Charles ti osi en ansyen ansenyan. Sikseser parti SPPF, United Seychelles, in dir dan en kominike ki se avek gran sok e sagrinasyon ki bann manm e siporter in aprann sa lanmor. US i dir ki Madanm Charles, parey tou dimoun i konn li, ti en madanm solid e enn bann dirizan parti. In ganny rekonnet pour son kontribisyon signifikan, pa zis anver parti, me osi anver son kominote e son pei, konman en ansyen manm Lasanble Nasyonal pour plizyer lannen e osi konman en manm Komite Egzekitif Nasyonal United Seychelles. Lo son kote, Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in pas mesaz respe sorti kot Lasanble an memwar sa ansyen manm Lasanble. In dir ki Lasanble i rann omaz a son servis dan sa lenstitisyon, son kontribisyon anver travay lezislatif pour pei e fason ki in reprezant distrik Roche Caiman pour bokou lannen. Prezidan Wavel Ramkalawan i pou fer son diskour lo Leta Lanasyon sa Vandredi, le 22 Zanvye, 5 er apremidi dan Lasanble Nasyonal. Parey i tradisyon, sa i pou premye sesyon travay Lasanble Nasyonal pour sa lannen. Le de dirizan dan Lasanble, swivi par bann lezot manm, pou donn zot larepons lo diskour Prezidan pli tar. Nouvel i kontinyen dan ankor en pti moman avek prezans en lespes delo sale rar ki anpwazonnen ki'n tonm lo Lans Beau Vallon. Travay pour fer en drenaz tanporer Anse Déjeuner i ekspekte terminen semenn prosenn. E Prezidan elekte Ameriken Joe Biden pe al ranvers plizyer polisi ki Trump in met an plas. E lo kote spor, de zofisye ganny swazir pour kapab pran par dan bann konpetisyon mondyal organize par FINA. Get two luxurious shampoo packets free inside every pack of Sinon detergent powder. Sinon washing powder, tough on dirt, soft on clothes. Manm piblik pe ganny averti lo prezans en lespes delo sale i rar e ki anpwazonnen ki apel Blue Dragon. Manm piblik in vwar sa lespes ki flote lo delo lo Lans Beau Vallon yer. Minister responsab pour lanvironnman pe averti ki sa Blue Dragon i annan en pike ki fer mal e manm piblik pe ganny averti pour pa koste tro pros avek li. E dimoun ki ganny pike avek sa Blue Dragon i kapab ganny sa bann sentonm swivan: soulezon, douler, vomisman lo lapo e lapo anflanmen. Resers dan lezot pei i osi deklare ki sa lespes i kapab potansyelman touy en dimoun, espesyalman si sa dimoun i devlop en alerzi sever apre ki in ganny pike. Minister pe konsey manm piblik pour rod lasistans medikal deswit si sa lespes i pik zot. Travay pour fer en drenaz tanporer akote en morso semen Anse Déjeuner dan distrik Pointe Larue i ekspekte terminen semenn prosenn. Direkter ki responsab zesyon kontra dan Departman Lenfrastriktir dan Minister Later e Lakaz in eksplike ki sa drenaz pou ede adres dan limedya problenm inondasyon ki annan dan sa landrwa. Inondasyon i en problenm ki drayver osi byen ki pyeton i fer fas avek lo serten morso semen Pointe Larue sak fwa ki annan gro lapli. Lo semen Anse Déjeuner, sa i ekspekte en keksoz lepase apartir semenn prosenn, ler travay pour konstri en drenaz tanporer i konplete. Direkter ki responsab zesyon kontra dan Departman Lenfrastriktir, Jitesh Shah, in eksplike ki konstriksyon sa drenaz ti konmanse milye Desanm e i pou adres dan limedya problenm inondasyon ki annan dan sa landrwa. Sa drenaz i lo kote semen ki vir ek lanmer, i mezir 150 met depi lasapel St Mary's e ale ziska kot lakonpannyen Amalgamated Tobacco. Ler nou ariv alafen sa drenaz, nou pe koup atraver pour nou al zet sa delo dan lanmar. Kot nou fer en pli gran open channel laba, kot i pa en drain ki'n fer ek blok, nou fer li ek rock packing, kot nou ouver li en bon pti pe, apepre 1.2 met larzer, pour nou kapab tir tou sa delo ki pe akimile dan sa landrwa ki la, ki pe ganny drain dan sa rigol. Deza avek sa bann lapli ki nou'n gannyen pandan mwan Desanm, avek sa konmansman Zanvye, nou'n deza war pour dir i annan en bon pti amelyorasyon dan sitiasyon. Selman alafen di zour, si nou ganny sa ki nou apel en extreme weather event, kot nou ganny en bon pti pe delo in one go, i still pa pou donn en garanti pour dir pou napa ditou flooding. Selman nou pe osi targete pour dir si nou annan bann solisyon parey sa an plas, i pou ede pour li drain sa flooding en ta pli vit, kot sitiasyon i kapab retourn dan en sitiasyon en pe pli stab o pli vit posib. Proze pe kout 450 000 roupi, sorti dan Contingency Fund lannen pase, ki spesyalman pour bann travay irzan. Msye Shah in fer resorti ki sa proze drenaz i enn dan plizyer proze ki diferan lazans pe fer pour kapab rezoud problenm inondasyon lo semen Pointe Larue. Nou pe rod solisyon pour menm problenm. Selman bann proze aktyelman, i bann diferan pti proze ki nou pe fer pour nou sey amelyor sa sitiasyon. Isi parey mon dir, plito pour sa 150 met semen, i pou obviously, konman nou ganny flooding en pti pe pli ba, kot delo i monte lo semen, i pou ede pour li tir en pe sa delo as well. Proze drenaz Anse Déjeuner pe fer an konsiltasyon avek Departman Lanvironnman e Departman Zesyon Risk ek Dezas. Benoîton Construction i kontrakter sa proze. Federasyon Naze i swazir de zofisye, Laurette Miller e Adrian Nanty, pour zot kapab pran par dan bann konpetisyon mondyal organize par Federasyon Naze Enternasyonal, FINA. Pour Laurette, i krwar ki en tel lakonplisman i senpleman vedir ki i annan sa disiplin pandan letan konpetisyon e fer sir ki tou bann regleman i ganny respekte. Fransman, i en gran lakonplisman. Konbyen sa? Akoz i enn mon bann rev pour mon officiate dan en konpetisyon enternasyonal, sirtou lo kote pool. Mon'n deza fer li pour open water. Me prezan, mon ti a kontan pous pli devan e en zour war mwan, mon krwar mon rev pou vin vre definitivman. Kot mon pou war mwan parmi bann top swimmers ek bann top officials e pe officiate at an international event. Me ki demande pour vin sa bon zofisye kot en basen naze? Pour vin en bon zofisye, premyerman, fodre i dan ou leker, fodre ou pe fer li konmsi en keksoz ki ou kontan pour fer. Akoz anything ki ou kontan pour fer, ou pou excel, ou pou anvi fer byen. So, pour vin en bon zofisye, fodre premyerman ou annan sa disiplin. E akoz disiplin i par la otour, kot en swimming pool, i annan bokou lareg, bokou keksoz ki ganny fer dapre bann standar. So, premyerman, ou menm konman en zofisye, fodre ou annan sa disiplin. Apre, ou bezwen swiv tou lareg ki annan. E lareg i pour tou dimoun. I pour tou swimmers, i pour tou spektater, i pour tou, anefe, kot swimming pool an antye, i ganny deroule par lareg. So, pour ou vin en bon zofisye, fodre ou kapab enplimant lareg, e fodre ou enparsyal osi. Ou konnen letan pe vin en keksoz, en desizyon ki pe ganny pran, Georges, i pa en desizyon zis akoz i sa sitiasyon. I en desizyon ki bezwen ganny pran letan ou get li global, konman sa sitiasyon in arive, akoz in ariv koumsa. So, wi, ou bezwen firm. Mon krwar firmness osi i enportan dan sa rol konman en bon zofisye. Ki fer zofisye, parski annan dimoun i kontan vin atlet, me pa le vin zofisye. En pti lapel pour zot. Well, lapel i la akoz i annan demann, toultan nou vreman sere avek lo kote officiating. So, lapel i la pour tou dimoun, akoz letan ou pou regard mon parkour, mon menm pa tro lontan mon'n konmanse dan officiating. I letan mon bann zanfan in konmans naze, sa lentere in vini. Me sa lentere i pa'n aret la. Letan mon'n al lo pool deck, konmsi i annan keksoz ki atrakte ou. ou anvi retourn ankor, ou pe espere kan sa lot konpetisyon i vini pour officiate. So, mwan mon pou dir tou dimoun, sa bann ki pe petet mazinen i en louvraz difisil, ouswa i en louvraz demanding, vre, i annan son bout demanding akoz ou bezwen sakrifye ou letan pour ou donn kot naze, me selman son reward i bokou plis ki sa letan ki ou donnen. So, mon lapel i pour tou dimoun, sa ki anvi vin officiate, pran sa legzanp, regarde koman zot kapab avans devan e toultan sa loportinite i la kot swimming pool pour tou dimoun. So, mon ava fer lapel spesyal pour tou dimoun pour vini, pour vin donn en koudmen. E nou retourn lo en nouvel konsernan lanmor Madanm Giovanna Charles. Prezidan Ramkalawan i dir ki gouvernman e lepep Seselwa i zwenn ansanm avek li e son fanmir pour anvoy mesaz kondoleans pour lafanmir Charles swivan lanmor Madanm Giovanna Charles, pour lafanmir Savy swivan lanmor Msye James Savy e pour lafanmir Chung Fai swivan lanmor Msye Joe Chung Fai. Prezidan Ramkalawan i dir ki sa trwa dimoun, Madanm Charles, Msye Savy e Msye Chung Fai, in fer kontribisyon remarkab dan devlopman pei. I azoute ki nou panse e lapriyer i al anver lafanmir Charles, Savy e Chung Fai, e ki Bondye i donn zot kouraz pandan sa letan, sa moman dey. E vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.